Bonjour à vous tous, membres bien-aimés de la communauté Foi Vivante. Soyez les bienvenus dans ce nouveau temps de prière. C'est une joie et un privilège de vous retrouver aujourd'hui pour élever ensemble nos voix vers le ciel et implorer la faveur et la grâce de Dieu sur notre vie. La prière que nous allons faire aujourd'hui est inspirée d'une promesse puissante de la parole de Dieu dans le psaume 5, verset 13. Car tu bénis le juste, ô Éternel, tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Cette parole n'est pas seulement une vérité spirituelle, c'est une réalité que nous pouvons réclamer chaque jour. Car dans un monde où les efforts ne suffisent pas toujours, où les portes semblent fermées, la faveur divine est ce qui fait la différence. Cette prière est destinée à tous ceux qui aspirent à voir la main de Dieu intervenir dans leurs projets, leurs relations, leur travail, leurs finances, leurs décisions. C'est une prière pour ceux qui savent que sans Dieu, ils ne peuvent rien, mais avec lui, tout devient possible. Avant de plonger dans cette prière de percée et de grâce, je t'invite à cliquer dès maintenant sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Ce simple acte de foi permet à cette prière d'être recommandée à d'autres personnes. Et tu sais quoi? Ta foi peut déclencher un miracle dans la vie de quelqu'un d'autre. Et si tu fais partie de ceux qui nous écoutent régulièrement, mais ne se sont pas encore abonnés, je t'encourage de tout cœur à t'abonner à la chaîne Foi Vivante dès maintenant. Ici, chaque jour, nous prions ensemble, nous grandissons ensemble, nous cherchons la face de Dieu ensemble. Clique sur s'abonner et active la cloche de notification pour ne rater aucune prière, aucune bénédiction. Enfin, je te demande de partager cette prière à au moins 7 personnes. Oui, 7, car tu ne sais jamais qui autour de toi attend désespérément un signe de Dieu, une parole d'encouragement, un acte d'amour. Cette prière peut être ce déclic, ce rappel que Dieu n'a pas oublié, que sa grâce entoure, relève et ouvre des portes. Prépare maintenant ton cœur. Nous allons prier pour que la faveur surnaturelle de Dieu t'accompagne partout où tu iras. Entrons maintenant dans la prière. Prière pour la faveur et la grâce de Dieu dans tous les domaines. Psaume 5, 13. Car tu bénis le juste, ô Éternel, tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Père éternel, Dieu de miséricorde, source de toute faveur et de toute grâce, en ce jour nouveau, je viens m'agenouiller spirituellement devant toi, non pas en m'appuyant sur mes propres mérites, mais en m'abandonnant entièrement à ta bonté. Mais avant de continuer, je m'adresse à toi, frère, sœur, qui écoute cette prière. Écris en commentaire cette déclaration de foi. Seigneur, entoure ma vie de ta faveur aujourd'hui. Et ajoute une intention personnelle, un projet, une relation, une recherche d'emploi, une opportunité ou un domaine de ta vie où tu veux voir la grâce divine faire ce que toi, tu ne peux plus faire. Fais-le maintenant, car ton acte de foi déclenche des réalités spirituelles. Seigneur mon Dieu, je te bénis, car tu es fidèle, même quand je suis faible. Tu es bon, même quand je ne le mérite pas. Tu es miséricordieux, même quand je doute ou que je me perds. Aujourd'hui, je viens implorer ta faveur. Non pas une faveur humaine, instable et conditionnée, mais ta faveur surnaturelle, celle qui ouvre des portes que personne ne peut fermer, celle qui attire les bonnes rencontres, les bonnes décisions, les bonnes saisons. Seigneur, entoure-moi de ta grâce comme d'un bouclier. Que partout où j'irai aujourd'hui, ta lumière me précède, ton esprit m'oriente, ta main m'élève. Je te remets mon travail, mes projets, mes études, mes idées. Si ce n'est pas toi qui bâtis, je bâtis en vain. Si ce n'est pas toi qui valide, je cours inutilement. Je te remets mon agenda, mes objectifs, mes opportunités. Fais briller ta faveur sur tout ce que j'entreprends. Ouvre des portes que je n'ai même pas encore osé frapper. Positionne-moi là où tu veux que je sois. Donne-moi accès à ce que je n'aurais jamais pu atteindre sans toi. Que ta grâce me distingue là où d'autres sont ignorés. Que ta faveur parle pour moi là où je ne peux me défendre. Que ta main m'élève là où mes forces sont limitées. Seigneur, je te prie aussi pour mes finances. Accorde-moi ta faveur dans la gestion,
la provision, les ressources. Délivre-moi de l'esprit de pauvreté, du blocage et de la dette. Fais pleuvoir la grâce de l'abondance selon ta volonté. Je te remets mes relations, qu'il y ait paix, réconciliation, restauration. Éloigne de moi les personnes qui bloquent ma destinée et connecte-moi divinement à celle que tu as choisie pour ma vie. Seigneur, je sais que ta faveur transforme l'impossible en possible. Ta grâce dépasse les qualifications, les statistiques, les protocoles humains. C'est pourquoi je te supplie, couvre-moi de ta faveur comme un manteau. Habille-moi de ta grâce comme un vêtement de lumière. Fais-moi marcher dans la faveur divine dès ce matin. Et même quand les choses semblent ne pas bouger, même quand les portes restent fermées, aide-moi à rester dans la foi, à ne pas douter de ta fidélité. Car ce que tu as préparé pour moi viendra en son temps, par ta main. Je prie aussi pour ma famille, pour mes enfants, pour mes proches. Étends sur eux ton bouclier de faveur. Fais-les avancer par ta grâce, qu'aucune malédiction ne les touche, qu'ils marchent sous un ciel ouvert. Merci Seigneur pour ta grâce qui m'accompagne, ta faveur qui m'enveloppe, ta présence qui ne m'abandonne jamais. Je ne suis pas seul, je suis avec toi. Et parce que je marche avec toi, je déclare que cette journée sera bénie, productive, alignée, remplie de bonnes surprises. Dans le nom glorieux et puissant de Jésus-Christ, Amen. Prière pour le succès et la grandeur dans nos vies. Seigneur mon Dieu, toi qui règnes sur le ciel et la terre, toi qui es le commencement et la fin, je viens à toi aujourd'hui avec un désir profond dans mon cœur, voir ta grandeur se manifester dans ma vie. Je ne te cherche pas par ambition charnelle, je ne viens pas pour exalter mon nom, mais je viens parce que je sais que tu prends plaisir à élever ceux qui s'humilient devant toi, à faire briller ceux qui marchent dans l'obéissance, à couronner de succès ceux qui te placent en premier dans leurs projets. Seigneur, je suis fatigué de vivre en dessous de ce que tu as prévu pour moi. Fatigué, de stagner, de tourner en rond, de rêver sans jamais voir l'accomplissement. Mais aujourd'hui, je m'élève dans la foi. Je m'élève pour déclarer que ma vie a été créée pour refléter ta grandeur et que le succès selon ton cœur est une bénédiction, pas un piège. Je te remets mes rêves, mes aspirations, mes idées, même celles que j'ai mises de côté parce que j'avais peur d'échouer. Je te confie mes projets, mes plans, mes intentions, et je te demande de souffler dessus par ton esprit. Seigneur, viens prendre la première place dans mon agenda, dans mes décisions, dans mes choix professionnels, dans ma manière de gérer mon temps, mon énergie, mes ressources. Fais-moi marcher avec sagesse, avec précision, avec excellence. Je te demande la faveur surnaturelle, celle qui ouvre les portes que personne ne peut fermer, celle qui m'élève dans les lieux où je ne suis même pas censé être reconnu. Je te demande d'être ma stratégie, mon intelligence, mon réseau, mon avance. Ô Père, je sais que sans toi, mes efforts sont vains. Je peux me battre, courir, investir, apprendre, travailler sans relâche, mais s'il manque ton souffle, rien ne tiendra. Alors je te le dis aujourd'hui avec des larmes dans l'âme. Réussir sans toi ne m'intéresse pas. Je ne veux pas d'un succès qui me vide. Je ne veux pas d'une grandeur qui m'éloigne de toi. Je veux ta version de la grandeur, celle qui construit, qui inspire, qui transforme, celle qui fait du bien aux autres, celle qui te rend gloire. Seigneur, apprends-moi à penser grand. Enlève de mon esprit les limitations héritées de mes blessures, de mon éducation ou de mes échecs passés. Donne-moi une mentalité de roi, de reine, un esprit renouvelé. Fais-moi sortir de la peur du rejet, du regard des autres, du manque de confiance. Élargis ma vision, Seigneur. Élargis mon territoire. Élargis ma capacité à rêver, à croire, à espérer. Donne-moi des idées qui bousculent les normes. Donne-moi des stratégies que personne ne m'a apprises. Donne-moi des ressources inattendues. Envoie des personnes clés sur ma route, des mentors, des collaborateurs, des partenaires divinement connectés. Seigneur, bénis l'œuvre de mes mains, que mes efforts produisent du fruit, que mes initiatives portent du sens,
que mes projets soient solides, durables et alignés à ton plan. Fais de moi un témoignage vivant de ta fidélité, qu'on regarde ma vie et qu'on voit ce que ta grâce peut faire. Qu'on entende mon histoire et qu'on dise « ce n'est pas possible que cela vienne d'un simple humain ». Dieu était avec lui. Utilise-moi, Seigneur, comme un canal de grandeur, pas seulement pour moi, mais pour bénir ma génération. Fais de moi un bâtisseur, un influenceur, ceux de ton royaume. Donne-moi les moyens de faire le bien. Donne-moi l'autorité de redonner espoir à ceux qui n'y croient plus. Donne-moi le cœur de rester humble au sommet. Seigneur mon Dieu, toi qui es invisible mais si réel, toi que l'on ne voit pas avec les yeux mais que l'on sent dans l'âme, je viens à toi aujourd'hui avec un cœur assoiffé, un cœur qui crie en silence. Seigneur, augmente ma foi. Il y a des jours où je vacille, des moments où les vents du doute soufflent si fort que j'ai peur de tomber, des nuits où je ne sais plus comment te prier, où les réponses tardent, où les promesses semblent lointaines et où le silence de ton ciel me fait mal. Mais même là, Seigneur, je choisis de revenir à toi, parce qu'au fond de moi, une petite lumière refuse de s'éteindre. C'est cette foi que tu as semée en moi. Seigneur, je ne veux plus d'une foi tiède, conditionnelle, fragile. Je te supplie de me donner une foi profonde, ferme, enracinée en toi. Une foi qui ne dépend pas de ce que je vois, mais de ce que tu as dit. Une foi qui traverse les tempêtes avec des genoux tremblants, mais un cœur inébranlable. Je te remets mes blessures, mes déceptions, mes prières restées sans réponse. Je te remets ces jours où j'ai douté de ton amour, ces jours où j'ai cru que tu m'avais oublié. Viens guérir mon cœur, Seigneur. Viens reconstruire ce qui a été ébranlé. Viens raviver ce feu sacré qui me faisait croire en l'impossible. Je veux croire encore, Seigneur. Je veux croire que tu es le Dieu des miracles, le Dieu des recommencements, le Dieu qui rend fécond ce qui semble stérile. Je veux croire que ma vie n'est pas un hasard, mais un dessein parfait entre tes mains. Seigneur, donne-moi une foi qui ne recule pas face aux montagnes, une foi qui te suit même quand le chemin est étroit, une foi qui ose, qui parle, qui agit, qui ne se contente pas de te chanter, mais qui te vit. Fais taire les voix qui me disent que ce n'est pas pour moi. Fais taire les souvenirs qui me disent que j'ai trop échoué. Fais taire la peur de rêver encore. Et ouvre mes oreilles à ta voix, cette voix douce et puissante à la fois, qui me rappelle « Je suis avec toi, n'aie pas peur ». Je t'en supplie, Seigneur, ne me laisse pas vivre une vie chrétienne sans puissance. Ne me laisse pas marcher comme quelqu'un qui croit à moitié. Allume en moi un feu nouveau, celui des apôtres, celui des prophètes, celui de ceux qui te font confiance, les yeux fermés. Je veux une foi qui dérange, une foi qui bouscule mes habitudes, qui renverse mes raisonnements, qui me pousse à te choisir encore et encore, même quand tout en moi me crie de fuir. Seigneur, apprends-moi à marcher par la foi et non par la vue, même quand les portes se ferment, même quand le sol se dérobe, même quand les autres me laissent. Que je m'attache à toi plus fort encore, car toi seul est stable, éternel, digne. Je t'ouvre mon cœur, Seigneur, souffle en moi, transforme mes peurs en prières, mes doutes en confiance, mes silences en louanges. Et que ma foi devienne un témoignage vivant de ta fidélité, un chant qui traverse les saisons, un ancrage que rien ne peut briser. Éternel, mon Dieu, je viens à toi aujourd'hui, à genoux dans mon cœur, avec tout ce que je suis, tout ce que je porte, tout ce que je ne sais même plus comment exprimer. Je viens dans le silence, dans le tremblement, avec cette prière qui monte de l'âme comme un cri. Viens me visiter, Seigneur, je t'en supplie. Je ne veux pas seulement t'entendre dans les prédications. Je ne veux pas seulement te lire dans les Écritures. Je ne veux pas seulement te connaître de nom. Je veux te vivre, je veux te rencontrer, je veux te sentir. Mon cœur te cherche, Seigneur, dans une détresse que les mots ne savent pas traduire. Les nuits sont longues, les jours parfois vides, et l'attente m'a fatigué, usé, vidé. Mais je sais que tu n'es pas un Dieu lointain. Tu es celui qui s'approche de ceux qui t'appellent d'un cœur sincère. Alors, écoute-moi, Père. Entends mon gémissement intérieur.
Viens visiter mes profondeurs, là où même moi je n'ose pas descendre. Viens mettre ta lumière dans mes coins sombres. Viens poser ta main là où je me suis habitué à souffrir en silence. Viens déposer ton souffle là où je ne sens plus rien. Viens parler là où j'ai perdu le langage de la foi. Seigneur, je t'en supplie, viens dans ma chambre, dans ma solitude. Viens dans mon esprit fatigué, dans mes pensées tourmentées. Viens dans mon histoire, même celle que j'ai tenté d'oublier. Viens dans mon présent, dans mon futur, dans mes déceptions, dans mes doutes. Je ne veux pas t'inviter par obligation religieuse. Je te supplie comme un enfant affamé, comme quelqu'un qui a soif d'un vrai Dieu. Pas d'un concept, pas d'une idée, mais d'une présence vivante et transformatrice. Descends, Seigneur, descends dans mon quotidien. Visite ma maison, mon foyer, ma famille. Entre dans mes habitudes, dans mes décisions, dans mes échecs. Renverse ce qui n'est pas de toi. Redresse ce qui est tordu. Ranime ce qui est en train de mourir. Seigneur, touche-moi comme tu as touché les lépreux. Parle-moi comme tu as parlé à Samuel dans la nuit. Relève-moi comme tu as relevé la fille de Jaïr. Je t'en prie, n'attends plus, viens maintenant. Car sans toi, je me perds. Sans toi, je me vide. Sans toi, je ne suis rien. Je ne veux pas vivre une vie chrétienne sans ta gloire. Je ne veux pas marcher sans ta direction. Je ne veux pas avancer dans mes projets si tu n'es pas avec moi. Je ne veux pas me battre sans ta force. Je ne veux pas briller sans ta lumière. Seigneur, viens me visiter avec ta paix. Car en moi, les tempêtes grondent. Viens avec ton feu, car je suis tiède. Viens avec ta vérité, car je me suis perdu dans des compromis. Viens avec ton amour, car mon cœur est sec, blessé, durci. Je t'ouvre tout, même ce que j'ai fermé aux autres, même ce que j'ai caché derrière mes sourires, mes responsabilités, mais ça va. Entre, Seigneur, entre dans ma fatigue, entre dans mon désert, entre dans mon cœur brisé et fais ce que toi seul peux faire, me restaurer, me relever, me transformer, me remplir. Je t'en supplie, Seigneur, ne passe pas à côté de moi, ne me laisse pas dans cet état, ne tarde pas à venir. Je suis là, à genoux dans mon âme, les mains levées dans l'invisible, et j'attends ta visitation comme on attend l'aurore après une nuit de larmes. Éternel, mon Dieu, mon rocher, je viens devant toi le cœur nu, l'esprit en éveil, et l'âme prête à se battre. Car tu n'as pas promis un chemin facile, mais tu as promis ta présence dans la tempête. Et aujourd'hui, Seigneur, je me lève dans la foi, je me lève dans l'espérance, je me lève comme un guerrier de l'esprit revêtu de ton armure sainte. Seigneur, je ne me résigne pas, je ne me courbe pas devant les flèches de l'ennemi. Je proclame que je suis ton enfant, couvert par le sang de l'agneau, et qu'aucune arme forgée contre moi ne peut prospérer. Même si la nuit est longue, même si les voix du doute murmurent, je choisis ta voix, je choisis ta vérité, je choisis ta promesse. Je refuse de laisser la peur gouverner ma vie. Je refuse de vivre comme une victime de mon passé. Je refuse de croire que ma destinée s'arrête là où mes forces s'épuisent. Car là où je suis faible, toi, tu es fort. Là où je ne vois rien, toi, tu prépares un chemin dans le désert. Là où mes ressources s'assèchent, toi, tu fais jaillir des sources d'eau vive. Seigneur, dans ce monde de confusion, je réclame la paix de ton royaume. Dans ce monde de pauvreté et d'oppression, je réclame ton abondance. Tu es le Dieu qui prend plaisir à bénir ses enfants. Tu es le Dieu qui transforme les cendres en couronnes. Tu es le Dieu qui change les lamentations en danse. Je proclame que ma maison est bénie. Je proclame que mes mains sont remplies de sagesse et de faveur. Je proclame que mes projets prospèrent parce qu'ils sont fondés sur ta parole. Je déclare que je ne suis pas appelé, à ramper, mais à voler comme l'aigle. Je ne suis pas condamné, à survivre, mais appelé, à vivre en plénitude. Je ne suis pas créé pour m'incliner devant le monde, mais pour régner en Christ. Seigneur, je te remets tous mes blocages. Je te remets les chaînes invisibles qui étouffent mes élans, les paroles blessantes qui ont volé ma confiance, les traumatismes enfouis qui freinent mon ascension. Viens, Seigneur,
brise ce qui doit être brisé, arrache ce qui doit être arraché, guéris ce qui saigne encore en silence. Aujourd'hui, je reprends ma voix. Aujourd'hui, je reprends mes rêves. Aujourd'hui, je reprends l'autorité que tu m'as donnée. Je marche dans la foi, je proclame la lumière. Je sème même là où je ne vois pas encore de moisson, car je sais que le ciel travaille pour moi. Mon Dieu, je t'élève au-dessus de mes peurs, au-dessus de mes factures, au-dessus de mes échecs, au-dessus des délais, au-dessus des retards. Je t'élève au-dessus de tout ce que mes yeux voient, car je sais que tu es en train d'agir dans l'invisible. Et même si mes mains tremblent, même si mes genoux chancellent, je m'accroche à toi, Seigneur. Je m'accroche à ta promesse qui dit « Je te donnerai des trésors cachés, des richesses enfouies, afin que tu saches que c'est moi, l'Éternel, le Dieu d'Israël, qui t'appelle par ton nom. » Oui, Père, appelle-moi hors de mes prisons. Appelle-moi hors du manque. Appelle-moi hors des limitations que j'ai acceptées par fatigue ou résignation. Seigneur mon Dieu, Père de toute miséricorde, source intarissable de grâce, je viens devant toi aujourd'hui, le cœur nu, les mains tremblantes, mais remplies d'une soif profonde, une soif de toi, une soif de plus, une soif de percer dans ma vie intérieure. Seigneur, j'ai connu des moments où tout semblait figé, où malgré mes prières, mes jeûnes, mes larmes, je restais au même point, les mêmes luttes, les mêmes péchés cachés, les mêmes peurs, les mêmes voix intérieures qui me disent « Tu n'y arriveras pas, tu n'es pas assez, tu n'es pas digne. » Mais aujourd'hui, Père, je viens implorer ta grâce. Non pas une grâce passagère, mais une grâce qui renverse les chaînes, qui ouvre les prisons intérieures, qui secoue les murs invisibles, et qui me fait passer de l'état de survie à l'état de victoire. Je t'en supplie, Seigneur, interviens dans mon esprit. Visite mes pensées, mes réflexes, mes automatismes, et pose ta main là où je suis encore esclave. Esclave de mon passé, esclave du regard des autres, esclave de mes doutes, esclave de mon propre jugement contre moi-même. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de ta lumière, pas celle qui éclaire seulement l'extérieur, mais celle qui pénètre le cœur, celle qui révèle le vrai moi, celle qui me libère non seulement de mes ennemis, mais surtout de moi-même. Seigneur, je crie à toi, fais tomber ce voile qui m'empêche de te voir pleinement. Fais tomber les écailles qui m'empêchent de lire ta parole avec feu. Fais tomber les murs de routine, de tiédeur, d'habitude. Je ne veux plus vivre une foi limitée à l'apparence. Je veux te connaître profondément, te suivre passionnément, te servir avec feu, t'aimer avec abandon. Je t'en supplie, donne-moi une percée spirituelle, un avant et un après. Fais de cette prière un tournant. Fais de cette nuit, de cette journée, un moment de visitation. Je ne veux plus rester au seuil du sanctuaire. Je veux entrer dans ta présence, me tenir face à face avec toi, sentir ton souffle, entendre ton murmure, marcher par ton esprit, vivre selon ta vérité. Seigneur, j'en ai assez de me contenter de miettes spirituelles, assez de me nourrir de souvenirs anciens de ta gloire, assez de me rappeler des moments forts sans les vivre encore. Je veux plus de ta présence, plus de ta voix, plus de ta puissance en moi. Et je te demande cette grâce, non pour m'élever au-dessus des autres, mais pour mieux aimer, mieux pardonner, mieux servir, mieux marcher avec toi. Donne-moi une foi qui dérange les ténèbres, une paix qui dépasse tout entendement, une force douce mais inébranlable, et une passion pour toi que rien ne pourra jamais éteindre. Je t'ouvre mon cœur entier sans réserve, et je te dis, fais ce que tu veux. Brise, taille, façonne, nettoie, brûle s'il le faut. Mais fais-moi ressembler à Jésus. Fais-moi porteur de ta lumière. Fais-moi messager de ta grâce. Fais-moi marcheur de feu, pèlerin de l'éternité, habité par toi, rempli de toi, conduit par toi. Gloire à Dieu pour ce moment puissant de prière. Si tu as prié avec foi, sache une chose, la faveur de Dieu t'accompagne dès maintenant. Tu n'as pas prié en vain. Le ciel a entendu ta voix, et la grâce de l'Éternel est déjà en train d'ouvrir des portes invisibles pour toi.
Je t'invite à écrire « Amen » en commentaire si tu crois que Dieu a déjà commencé à agir. Et si tu veux aller plus loin, partage avec nous le domaine de ta vie où tu attends un miracle de faveur. Ta foi peut t'inspirer, fortifier et réveiller l'espérance d'un et autre. Je t'encourage aussi à partager cette prière à au moins 7 personnes autour de toi. Tu ne sais pas qui dans ton entourage se sent bloqué, rejeté, oublié. Ta prière partagée peut devenir une percée pour quelqu'un. Sois un canal de grâce. Et si tu ne l'as pas encore fait, abonne-toi maintenant à Foi Vivante et active la cloche de notification pour recevoir chaque matin une prière forte, biblique et inspirée. Ici, nous croyons que Dieu agit encore aujourd'hui, que sa grâce n'a pas de limite et que quand il dit « oui », aucun homme ne peut dire « non ». Que la faveur de Dieu te suive aujourd'hui, t'entoure cette semaine et t'élève toute ta vie. À très bientôt pour une nouvelle prière sur Foi Vivante.